Suubeerilaa be daa wo daa doroŋ, ŋa alu kontoŋ, ŋa alu jiyaa ali la programoo to, I Faŋ Bondi, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Modou Lamin Jammeh. Bii n niŋ miŋ bi jaŋ, wo le keta Honorable Mai Ahmed Fatty ti, Gambia Moral Congress la ɲaatonkoo. Mai Fatty, ŋa i jiyaa I Faŋ Bondi to. Abaraka baake, Mister Jammeh. Ŋa i bisimilla n na makaanoo to, i niŋ i la tiimoo moolu muumee bee. N kontaanta baake, n be ali tantu la, n be ali jayi la ka n invite ɲiŋ programoo to. I ni baara baake. Abaraka. Foloo foloo, n be a taa la naŋ kooma le ŋa naa. Coalitionoo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sotota nuŋ. Tooɲaa. Kabiriŋ partiilu naata kafuta ɲoo kaŋ puru ka a je ko i si contest noo 2016 presidential election to ɲaameŋ. Kabiriŋ coalitionoo naata, ali naata, ali jointa ɲoo kaŋ, Ala naata a ke coalitionoo winta, Adama Barrow niŋ ɲaatonkayaa. Tooɲaa. Bari bii wo coalitionoo a burukata le, muŋ ne keta? I la ɲininkaaroo ɲiŋ, a ye kummaayaa soto baake. Parti woorowula wolu le kafuta ɲoo ma. Independent kiliŋ kafuta wolu ma, Doctor Isatou Touray. N keta kiliŋ ti. Coalitionoo ɲiŋ burukata. Ka i la kumoo jaabi, miŋ ye coalitionoo buruka, n maŋ, niŋ kumoo, n maŋ d'accord a daliiloolu to. Doolu ko niŋ i ye a je coalitionoo burukata, kaatu i la ɲininkaaroo muŋ ne ye a tinna coalitionoo burukata. Doolu ko niŋ i ye a je coalitionoo burukata, ɲoo jamfaa le sotota coalitionoo ɲiŋ taamandi ɲaa kono. Doolu ko niŋ i ye a je coalitionoo ɲiŋ burukata, ŋa sartoolu meŋ laahidi ɲoo ye, wo sartoolu le maŋ bambaŋ, sartoolu ɲiŋ ne tiɲaa ye a tinna coalitionoo ɲiŋ tiɲaata. Nte la miiriyaa la ye miŋ yitandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, foroyaa, ate le kummaayaata hadamadiŋo la baluwo kono le. Foroyaa. Hadamadiŋo ɲanta le i ye foroyaa i kaŋo ye. Niŋ i niŋ i ɲoŋolu dunta kuu wo kuu to, ali ye laahidoo dii ɲoo la. Ali kumbenta, ali kambenta laahidoo daliiloolu mennu kaŋ. Moo mondiŋ, niŋ a ye a tara i keta foroo ti, i ɲanta foroyaa la wo daliiloolu aniŋ wo laahidoo ye. Woto nte la miiroo le to, foroyaa baliyaa daliiloolu, mennu ye coalitionoo sabatindi, wo le ye coalitionoo janjandi. Yoo, i ko foroyaa baliyaa daliiloolu. Jumaalu le ɲiŋ moolu ti mennu maŋ foroyaa coalitionoo kono, meŋ ye a tinna coalitionoo janjandi? N te a fo noo la kaari niŋ kaari le maŋ foroyaa. Bari, n si daliiloolu yitandi, ntolu bee kambenta meŋ to. Foroyaa baliyaa. Anduŋ ɲiŋ kummaayaata baake, bayiri Gambiyanoolu be i lamoyi kaŋ. Woto a kummaayaata baake puru i ye a fo n ye jumaa niŋ jumaalu loŋ. So n si wolu maarii loŋ. A tuta Gambiyanoolu le bulu silaŋ, n na jaabiroo koolaa, kaatu diyaamoo le mu, a ka taa hakkiloo le la. Anduŋ mennu ka i lamoyi, wolu le hakkiloo warata nte ti. Woto, n na jaabiroo mu ɲiŋ ne ti ko, foloo foloo, n d'accordta le ko, coalitionoo, ntolu mennu ye a loo, n bee le kaaɲanta jee. Parti maŋ siyaa parti ti, bayiri tumoo meŋ na n taata n na conventionoo la. N bari ŋa i kuntu, ŋa questionoo murundi naŋ koteke. I ye a loŋ i ko foroyaa baliyaa. Haa. Coalitionoo kono mennu bi jee. Haa. Wo le ye a tinna coalitionoo maŋ taa. Anduŋ kabiriŋ coalitionoo be loo la, moolu le naata naŋ, partiilu le naata, anduŋ partiilu fanaŋ ɲaatonkoolu le bi jee. So niŋ foroyaa baliyaa maŋ taa, woto wo be ke la partiilu la ɲaatonkoolu le ti mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee. So wo le ye a tinna ko ɲiŋ dulaa, ŋa jiiberoo ke jee la, jee seneyaa, bayiri i ko foroyaa baliyaa le bi jee. N lafita a loŋ na jumaalu le maŋ foroyaa coalitionoo kono, mennu ye a tinna coalitionoo ɲiŋ burukata. Ɲiŋ moolu fo n ye, niŋ n pareeta n si naa continue diyaamu kacaa ɲiŋ. Nte be approach meŋ ke la, wo be i la questionoo jaabi la le. Niŋ i ye n bula ŋa n na questionoo ɲiŋ jaabi, n lafita a jaabi la ɲaameŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ n ko foroyaa baliyaa, ali ka foroyaa kuu le kaŋ. N na kaŋ foloo mu ɲiŋ ne ti ko, tumoo meŋ na ntolu be taa coalitionoo la, parti wo parti moo 17, i ye wo le tomboŋ, n benta Kairaba Hotel, moo 17 ɲiŋ, parti wo parti la moo 17, wo le mu parti maŋ siyaa parti ti. UDP ye moo 17 wulindi, nte la partiyo GMC ŋa moo 17 wulindi, ɲiŋ fanaŋ NRP le moo 17 fanaŋ ye wo le wulindi. Ɲiŋ parti woorowula muumee bee meŋ bee benta jee. Doyi le mbaŋ, ka taa fo GPDP, m bee ŋa 17 fintindi. Wo moo 17, wolu le ye electionoo ke moolu teema, Adama Barrow naata naa tambi. Woto kabiriŋ tumoo meŋ na m benta conventionoo la, parti la moo maŋ siyaa parti ti, m bee le kaaɲanta semboo la. N naata n na laahidoo dii ɲoo la n ko, niŋ a ye a tara m be ŋa mansakundaa kaɲee, coalitionoo le be mara la mansakundaa ma. M bee sonta wo ma, m bee fanaŋ ŋa wo signé. A te ke la moo kiliŋ ne be tambi la meŋ be ke la président ti. Bari a be maraloo ke la, aniŋ moo woorowuloolu, wolu le be a maakoyi la maraloo la. Aduŋ niŋ a ye a tara, misaali kamma, niŋ a ye a tara ɲiŋ moo 7 mennu ye a loŋ ko i mu parti kuntiyolu ti, aniŋ i maŋ dookuwo ke noo, aniŋ moo wo moo maŋ dookuwo ke noo, ŋa ɲiŋ laahidoo dii ɲoo la ko, ate ɲaatonkoo meŋ ŋa a bula ɲaato, a be muruŋ na wo partiyo kaŋ, aniŋ coalitiono kaŋ, ka a fo ko kaari niŋ kaari, Mister Jammeh, n niŋ ate dookuwo ke noo la, ɲiŋ ne mu n daliiloo ti. Woto Mister Jammeh bota partiyo meŋ to, i si moo kote tomboŋ, meŋ be seyi la Mister Jammeh noo to, niŋ wo ye dookuwo ke. Niŋ a be kaŋo fanaŋ tambindi la, bankoo la mara ɲaa to, a ɲanta, a be muruŋ na baake coalitiono ɲiŋ kaŋ, ŋa a fo meŋ ye coalition executive, a be muruŋ na wolu kaŋ, aniŋ wolu ye kacaa, bankoo ɲanta mara la ɲaadii le. M bee si kafu ɲoo ma. Kuu wo kuu a ɲanta muru la wo le to. A te ke la doroŋ nte le tambita ɲaato, nte le electiono win, saayiŋ kuwo bee mu nte le taa ti. Sabanjaŋo, n naata naa fo ko m be committeeolu soto la, meŋ mu governance committee, meŋ be maraliŋ bankoo la mara ɲaa la. Doo fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ wo le mu finance committee ti, bankoo la naafuloo keeɲaa. Ŋa committee jamaalu le fanaŋ propose, minnu ye a loŋ ko i ɲanta mansakundaa maakoyi la, niŋ ntolu gaɲeeta maroo la karoo la. Foloo, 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 n naata naa fo ko meŋ ye a loŋ ko m be a tambindi la ɲaato, a te tambi la sanji 3 la. Kaatu niŋ sanji 3 ɲiŋ banta, siita, ate ɲanta sii la le. A ye electiono organize, electiono organize riŋ koolaa, ate date bula la electiono ɲiŋ kono, niŋ meŋ gaɲeeta, ate si power taa, a ye a dii wo maarii la. N naata naa sartoolu landi, sartoolu minnu ye a loŋ ko ɲanta wolu le dookuu la sanji 3 ɲiŋ kono, wo ɲanta wo dookuwo le dati la sanji 3 ɲiŋ kono. Wo le mu n na coalition manifesto ti. Ɲiŋ ne mu kuwolu ti mennu kummaayaata, n ɲanta foroyaa la mennu ye. Kabiriŋ kaɲewo keta, coalition kuntiyolu bee le dunta mansakundaa kono. Bari mansakundaa ɲanta mara la sartoolu meŋ na, ko ŋa a fo ɲaameŋ, a maŋ naa mara wo la. Foloo, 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 foroyaabaliyaa keta nuŋ ti. Fulanjaŋo, ŋa meŋ fo le mu niŋ a ye a tara i niŋ parti kunti meŋ te dookuwo ke noo la, ite dammaa maŋ semboo soto, i ye wo bayi. I be futa la coalitiono executive kono la, i ye a yitandi jee, wo partiyo si naa moo kote naati, meŋ be seyi la ite niŋ meŋ te dookuwo ke noo la, wo la palaasoo la. I si a je le coalitiono si tu a ɲaama. Moo te manke la coalitiono kono. Niŋ i niŋ Mai Fatty maŋ dookuwo ke noo, Mai Fatty la partiyo si moo kote dii la, i niŋ meŋ be dookuwo ke noo la, Mai Fatty si bo jee. Mai Fatty la partiyo GMC si tu coalitiono kono. Niŋ i niŋ Ousainou Darboe te dookuwo ke noo la, i si Ousainou Darboe bondi jee, UDP moo kote taa meŋ be seyi la Ousainou Darboe nooma, coalitiono si tu a ɲaama. Saayiŋ, kabiriŋ kaɲoo keta, n naata, n maŋ naa foroyaa wo siloolu ye. Ŋa a je le ko, presidentoo kaɲeeta, ŋa sartoolu meŋ dii ɲoo la, n ko ŋa wo sartoolu fayi jana. Saayiŋ bankoo la luwaa ye ɲiŋ ne fo, m be taama la wo le la. Ɲanta falindiroolu meŋ fanaŋ keta luwaa la siloo la, m maŋ wolu juubee. N na falindiri foloo ɲiŋ keta, wo le mu ka siyoo age limit ka a bondi. Age limit. Meŋ ɲanta ke la presidentoo ti, wo tumoo sanji 65, niŋ i ye wo soto, i tambita wo la, i te ke noo la candidatoo ti. Wo le luwaa foloo ti n na coalitionoo ye meŋ faliŋ. Saayiŋ ŋa a je le, moo moondiŋ lafita, hani i ye sanji 200 le soto, niŋ i jaatoo be kendeyaariŋ, i si ke noo candidatoo ti. I ko bari wo idea naata le puru ka Fatoumata Jallow tamba jaŋ ka opportunity create a ye puru a si ke noo vice president. Niŋ a ye a tara a naata wo daliiloo le kamma, wo le mu foroyaabaliyaa ti, kaatu luwaa maŋ ɲaŋ na dadaa la moo kiliŋ kuŋ kamma. Bari, wo luwaa juubee de, a maŋ Fatoumata dammaa favor de. N ko le luwaa ɲiŋ puru ka ke presidentoo ti, ka ke candidatoo ti, 65 years niŋ i ye wo soto, i tambita a la, i te ke noo la president. Bari, n naata a je le ko, bari hani, batu ŋa i jaabi foloo, batu ŋa i jaabi. Hani batu ŋa n na kumoo baŋ. Niŋ i ye 65 years soto. Haa, bari, Mister Jammeh, batu ŋa ɲiŋ jaabi doroŋ. M batu rek, m be i sola le i ye naa i ye jee jaabi. Niŋ i ye a je ŋa i ɲininkaa ɲiŋ doroŋ, a kummaayaata baake. Kaatuŋ ko, kabiriŋ i naata i ko luwaa doolu landita, mennu ye a yitandi ko komeŋ niŋ i ye ɲiŋ sanji kaari soto. N ko n na luwaa foloo. Luwaa foloo. Meŋ falinta. Ok, meŋ falinta. Haa. Wo le ye a yitandi ko komeŋ niŋ i ye ɲiŋ sanji kaari soto, i si ke noo president ti. Haa. President ti. Haa. So, wo sanji kaaroo ɲiŋ kono, i si meŋ soto noo, meŋ si ke noo president ti, wo le ye Fatoumata Jallow Tambajang opportunity avail a ye puru a ye ke noo vice president ti. Fo wo de. Haa. Kabiriŋ a naata a keta vice president. Tooɲaa. So, wo kono, i ye a yitandi ko komeŋ wo fanaŋ si opportunity dii moo doolu la siloo walanta. Bari i ye ɲiŋ fo ko niŋ wo maŋ faliŋ noo, Fatoumata Jallow Tambajang be coalitionoo kono. Anduŋ a ɲanta ke la moo ti, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta palaasoo mara la. Anduŋ coalitionoo ye miŋ dii, wo loŋ ka a ke vice president, a te ke noo la. So coalitionoo naata i ye ɲiŋ dulaa dii a la. I ko foroyaabaliyaa datita wo le to. I ye wo le fo. M maŋ a fo foroyaabaliyaa datita wo le to. Ŋa daliili jamaa le dii m maŋ foroyaa mennu ye. Haa. N naata luwaa la karoo la, kaatu luwaa kuruŋ jamaa le tarata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Yaya Jammeh meŋ tu m bulu. Minnu ye a loŋ ko hani journalistolu la karoo, media laws, i jawayaata baake. Aniŋ n na criminal code kono, luwaa jawobaalu i ye a je mennu dadaa. Wolu kummaayaata baake puru ŋa wolu faliŋ. Constitution fanaŋ be wo le, constitution faŋo fanaŋ ɲanta faliŋ na le. Bari m be meŋ na, ɲiŋ, bari ɲiŋ la dulaa to, foroyaa be wo to Faati. Ɲiŋ dulaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ i ye a fo teŋ. A maŋ Fatoumata Tambajang dammaa favour. Kaatuŋ, moo jamaa le be coalition o kono waatoo la, minnu ye a loŋ ko i siyoo sutiyaata sanji 65 la coalition o kono. So, a maŋ Fatoumata dammaa favour de. A ye Honorable Ousainou Darboe favour le, kaatu ate fanaŋ a siyoo sutiyaata waatoo meŋ, niŋ a tara nuŋ luwaa ɲiŋ maŋ faliŋ, bii, a be n na luwaa bukoo kono, tambi Halifa Sallah te ke la candidate ti. Honorable Ousainou Darboe fanaŋ te ke noo la candidate ti. Wo tumoo fanaŋ, OJ fanaŋ, PPP la kuntiyo le mu, a fanaŋ te tambi la noo. Aniŋ moo jamaa minnu ye a loŋ ko i be coalition executive kono. So, saayiŋ m be meŋ na Maye. Ali ye ɲiŋ feenaŋ ne puru ka a ke luwaa faliŋo ti baŋ, fo duŋ ali ye a feenaŋ ne puru mennu be coalition o kono, a si i favour noo ɲaameŋ, komi ŋa ɲiŋ positionolu miŋ fo noo, i si ɲiŋ positionolu maa noo ɲaameŋ. Tumoo meŋ na ɲiŋ luwaa be propose la, minister meŋ be maraliŋ luwaa ma, wo le mu Abubacarr Tambadou ti, a ye daliiloo meŋ dii, wo tumoo, cabinet kono, a ɲoŋ minister soolu la, a naata daliiloo fanaŋ yitandi National Assembly kono, wo le mu i lafita moo doolu le taa la, i ye i dundi judiciary kono, anduŋ wolu la siyoolu, fayida a tambita 65 years la le. So niŋ i maŋ luwaa ɲiŋ faliŋ, moo doolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu Chief Justice ti, Justice Hassan Jallow ɲolu siifaalu ti, a te palaasoo ɲiŋ mara la noo. Aniŋ moo koteŋolu minnu ye a loŋ ko i be samba kaŋ Supreme Court, doolu mennu be ko Justice Raymond Sock ɲolu aniŋ moo koteŋolu, m maŋ lafi i bee toolu fo la, wolu fanaŋ te palaasoo ɲiŋ soto la noo. Anduŋ wo tumoo, Gambia suulata Gambia diŋolu la, meŋ be n na judiciary taa la, kaatu wo tumoo Nigerianoolu mennu bi jee, jamaa borita, doolu fanaŋ be jee, i la kontaroolu banta. So Minister of Justice ate ye a miira wo waatoo la, bankoo suulata moolu minnu la, mennu si n na luwaa kanta noo kiiti buŋo kono la, wo doolu bi jee, i la experience o warata, kaatu Hassan Jallow, for example, a keta, ŋa a loŋ ne ko a ye palaasoo meŋ mara duniyaa United Nations bankoo, duniyaa kono taariŋ, judiciary karoo la, a semboo warata baake, nduŋ Gambia suulata a la londoo la wo tumoo. Minister ko, a be kummaayaa la, ŋa a faliŋ. Fulanjaŋo, a ko ka a fo ko niŋ i ye sanji 65 soto, i maŋ ɲaŋ na ke la president ti, a ko luwaa fanaŋ maŋ ke luwaa ti meŋ feeyaata, discrimination o le mu. Wo fanaŋ ɲanta bo la le. Ɲiŋ ne mu luwaa ti tumoo meŋ na daliiloolu ti, mennu kummaayaata, wo tumoo Justice Tambadou a ye meŋ yitandi cabinet kono, a ye meŋ fanaŋ yitandi parliament kono la. So, ɲiŋ ne mu daliiloolu ti. Ate le be maraliŋ bundaa ɲiŋ na, a ye ɲiŋ ne ke a la daliiloolu ti. Ate le ye wo yaamaroo dii. Ate le ye wo yaamaroo dii mansakundaa. So coalition o fanaŋ sonta. Wo tumoo, cabinet fanaŋ sonta ɲiŋ na kaatuŋ, hani i balanta, niŋ a tara ite moo kiliŋ balanta, niŋ cabinet toomaalu bee sonta, ite fanaŋ niŋ a fintita banta, luwaa ye ɲiŋ ne fo ko, ite fanaŋ na balaŋo, ite te wo yitandi la noo, i fanaŋ i la sosoŋo i be wo le yitandi la. So moo bee le sonta. Ite ye a miira wo beteyaata fo a maŋ beteyaa? M be temboo meŋ to, n te wo luwaa jaabi noo la saayiŋ, n te wo question o jaabi noo la saayiŋ. Muŋ ne ye a tinna? Kaatuŋ decision o le mu, a be ke la tumoo meŋ na, nte fanaŋ bi jee le. Fo n sonta fo n maŋ soŋ, a keta ɲaa la le, woto n daa be decision o ɲiŋ kono le. Nuŋ m be meŋ na, ite la jeeroo to, i ye a loŋ ite mu lawyer le ti, i mu politician o ti. Anduŋ saayiŋ saayiŋ teŋ party le be i bulu. I ka mennu ɲaatonkayaa. Ite la miiraloo to, wo a beteyaata le baŋ, fo duŋ a maŋ beteyaa? Minister ye daliiloo meŋ yitandi wo waatoo la, cabinet ye a kacaa le. Kabiriŋ cabinet ye a kacaa fo ka pare, moo meŋ sonta cabinet kono ko daliiloo ɲinnu i sahiyaata le, wo le siyaata moo meŋ maŋ soŋ. N te a fo la jumaalu le sonta, n te a fo la jumaalu le maŋ soŋ, kaatu luwaa maŋ soŋ ŋa wo fo. Wo mu official secret le, wo mu cabinet taamandiri ɲaa kono, n te wo fo noo la banta. Bari, kuma la sotoyaa kamma, bayiri moo meŋ siyaata cabinet kono, wolu le sonta meŋ maŋ siyaa luwaa ɲiŋ na. Meŋ siyaata majority ɲiŋ, wo ye a tinna, a la proposal o ɲiŋ a sahiyaata, a tambita, a keta luwaa ti. Bari nte tarata siiriŋ moolu le kono, mennu ye wo kuwo ɲiŋ kacaa, n te a fo la nuŋ dunduŋ, bii ŋa a fo dandaŋ. Wo le ye a tinna n ko i ye ko, luwaa ɲiŋ a sahiyaata le, cabinet sonta, nte duŋ fanaŋ be cabinet le kono waatoo la, woto ntolu cabinet sonta le ko luwaa ɲiŋ sahiyaata le wo tumoo. Ok, i ye a loŋ wo tumoo i be cabinet, saayiŋ i maŋ tara cabinet. Haa. Hani kabi m be muruŋ na naŋ jee kaŋ ne, Maye. Hani kabi m be jaabi kiliŋo. You are, m batu ŋa naa naŋ. Ŋa i fahamu le, bari ŋa i maakoyi. Haa. I be ɲininkaa la ɲiŋ na siiɲaa 1000. Haa. N na jaabiroo be ke la ɲiŋ ne ti ko. Haa. N te a fo la dunduŋ, saayiŋ ŋa a fo dandaŋ. Haa, so, saayiŋ. So, m be meŋ na. Haa. I ye a loŋ i ko i te a fo la dunduŋ, saayiŋ i ye a fo dandaŋ. Haa. I ye a loŋ i ye a fo nuŋ dandaŋ. M be cabinet tumoo meŋ na. Maybe, walla i ko nuŋ dunduŋ, i be cabinet tumoo meŋ na. Haa. Bari bii i maŋ tara cabinet. Haa. So i ye wo dunduŋ miŋ fo cabinet, Hani kabi i si wo dunduŋ fo noo jaŋ, walla i ye wo dandambiŋ fo cabinet, i si wo fo noo jaŋ. Bari bii niŋ i ye a je n be i ɲininkaa la bii, wo luwaa keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata bankoo kaŋ. Tooɲaa. And there are a lot of questions mennu ye a loŋ ko they are related to that luwaa. So as a politician, as a party leader, and also as former cabinet member, ŋa a miira saayiŋ teŋ, i se ɲiŋ kuwo jaabi noo. Ɲiŋ luwaa ɲiŋ, ite la miiraloo to, ite la miiraloo to, luwaa betoo loŋ fo luwaa betoo nteŋ? Wo question o n te a fo la haa wo hani, ɲiŋ tembo na, muŋ ne ye a tinna, kaatu n maŋ lafi inconsistency la. N si a fo noo nuŋ, niŋ a tara luwaa sonta, luwaa ye n allow, nte la jeriɲaa mu muŋ ne ti nuŋ cabinet kono, aniŋ ŋa muŋ ne fo jee. Then nuŋ a si diyaa n ye baake ŋa wo sayi n kaŋ bii. Bari n be situation o meŋ ye a loŋ ko, a complexe ta domandiŋ. Kaatu ntelu le siita ka luwaa ɲiŋ kacaa, n tarata jee. Saayiŋ kambeŋo keta. Doolu balanta, meŋ sonta, wo le siyaata meŋ maŋ soŋ. Bari cabinet ka taama wo ɲaama le. Niŋ meŋ sonta, wo le siyaata meŋ maŋ soŋ. Woto wo kuwo ɲiŋ a ka ke le. Saayiŋ, bari a kuwo keta saayiŋ, nte fanaŋ be n faŋ bula la moolu kono, meŋ sonta ko a ye ke. Niŋ i sonta kuwo ye, niŋ i sonta, i pareeta, i sonta kuwo ye meŋ ke, woto ite fee wo maŋ ke kuu jawu ti. So, saayiŋ n be meŋ na, woto i be moolu kono le mennu sonta komiŋ luwaa ɲiŋ ye ke, i la diyaamoo wo le. Tumoo meŋ na luwaa ɲiŋ be kacaa la, mennu ko a ɲanta ke la, wolu le siyaata mennu ko a kana ke. Bari dookuwo luwaa ye ɲiŋ ne yitandi ko, mennu ko a ye ke niŋ wo siyaata, mennu ko a kana ke. Moo mandiŋ niŋ ite ko a kana ke, ite fanaŋ i la baaroo be naa ke la komiŋ a ɲanta ke la le. A ka taama wo ɲaama le. Woto fanaŋ, wo le ye a tinna n be kula kaŋ i sonta, i maŋ soŋ. Mennu bi jee. N maŋ a fo n sonta, n maŋ soŋ. Doroŋ, i ye a loŋ, i ko cabinet, n be duŋ ŋa naa, n be cabinet le kono. Haa, n be duŋ ŋa naa naŋ. I ye miŋ fo ŋa a fahaamuyaa le, n soŋ ŋa naa. Excellent. I ko komiŋ niŋ i be cabinet kono. Haa. For example, ite be nuŋ cabinet kono. Haa. Luwaa naata naa, i ko ɲiŋ luwaa, n lafita ɲiŋ luwaa le tambindi la ɲaato. Cabinet member doolu ko hani, doolu ko haa. Bari mennu ko haa, wo le siyaata. So a naata taa. So a ka munta ko mennu ko hani saayiŋ, i sonta wo, i maŋ soŋ, i be bula la wolu nooma le. I la kumakaŋo ye wo le firi. Wo le mu tooɲaa ti. Fo wo nteŋ? Haa. So saayiŋ niŋ wo kuwo be wo ɲaama teŋ saayiŋ, i ye a loŋ ite be nuŋ cabinet le, bari i maŋ paree ka a fo jaŋ. Bari i ko state secret loŋ. I maŋ paree ka a fo jaŋ, fo ite sonta le nuŋ wo luwaa la, fo i maŋ soŋ. Wo le mu tooɲaa ti. I maŋ paree ka wo le fo jaŋ. Tooɲaa. Fo wo nteŋ? Haa. Ok, saayiŋ, hani kabi n be i maakoyi la, ŋa ɲiŋ kuwo kacaa, ŋa a firi, ŋa a seneyandi. Because i dunta jaŋ ne, n lafita i ye i faŋo bondi. Niŋ a tara ɲiŋ luwaa be nuŋ banku doolu to. Haa. Ite la miiraloo mu muŋ ne ti, ɲiŋ mu luwaa kendoo le ti fo luwaa kendoo nteŋ? Saayiŋ, ŋa ɲina cabinet la, ŋa taa ŋa a jiibee a be banku doolu to. N te ɲina la noo cabinet la. Kaatu niŋ ŋa i la wo kumoo jaabi doroŋ, n be elloo soto la luwaa la karoo la. Niŋ n maŋ elloo soto luwaa la karoo la, woto a si ke ŋa n faŋ, ŋa n na kunuŋ kaŋo soosoo. N duŋ te ɲiŋ fuloo hani kiliŋ ke la. Wo le ye a tinna ŋa i jaabi meŋ na, n te tambi noo la wo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, decision o keta daameŋ na, a kacaata daameŋ, nte fanaŋ tarata wo le kono. Luwaa ye ɲiŋ ne fo ko, hani ite maŋ soŋ, bari niŋ moo jamaa sonta, wo moo jamaa la soŋo wo kaŋo, ite fanaŋ, wo fanaŋ, wo le be ke la ite fanaŋ na kaŋo ti. Woto, niŋ a ye a tara cabinet majority sonta wo le la, hani a tara nte balanta misaali kamma, wo le keta cabinet la kaŋo ti, nte fanaŋ na kaŋo be wo le kono. Bari luwaa ye a naati wo ɲaama le, cabinet la dookuwo luwaa ye a naati wo ɲaama le. Woto bari a be wo ɲaama le, nte fanaŋ be a fo la ko ɲiŋ luwaa meŋ ye a loŋ ko a falinta age la karoo la, nte fanaŋ daa tarata kaŋo kono la le, meŋ ye wo decision o ke puru a ye ke wo ɲaama. Fo a beteyaata, fo a maŋ beteyaa, n maŋ lafi wo nonto jaabi la saayiŋ. Okay, we leave it at that. Yes. All right. Kabiriŋ Adama Barrow be sworn in la, a maŋ sworn in Gambia jaŋ. Tooɲaa. Sworn in ta Senegal. Duŋ Mai Fatty be moolu kono, mennu ye a kuwo ɲaatonkayaa, mennu ye a kuwo taamandi, fo Adama Barrow sworn in ta Senegal. Tooɲaa, tooɲaa. Ɲiŋ, a ɲanta le fo a maŋ ɲaŋ luwaa la karoo la? A sonta le. N si a fo ko wo keta n na yaamaroo le ti. Kaatuŋ President Barrow ye moo meŋ tomboŋ, meŋ keta a la technicien o ti, kabiriŋ n be bo la jaŋ, tumoo meŋ na coalition leaders olu mitta, ECOWAS president le ye a decide ko a ɲanta le a ye funti bankoo kaŋ. A ye n tomboŋ puru n si ke a la yaamarilaa ti. Anduŋ ŋa ke a la maakorilaa ti. Ŋa luwaa faham baake. Ate maŋ ke luwaa, a maŋ luwaa karaŋ, a maŋ ke luwaa moo ti. A ye luwaa loŋ, bari a maŋ ke luwaa dookuulaa ti. Kabiriŋ futoo keta Dakar, Senegal, January 19 be sutuyaa kaŋ saayiŋ. Kacaa jamaalu naata, ntolu niŋ President Macky Sall la mansakundaa teema, bari President Macky Sall be ECOWAS le dookuwo ke kaŋ. A maŋ ke comme Senegal la dookuwo ti. A be dookuwo ke kaŋ on behalf of ECOWAS, ECOWAS represent. Kacaalu keta, n na kacaa foloo mu ɲiŋ ne ti ko, n bi taa Amdallahi le. Karang border. Niŋ i bota Karang, i ka taa Amdallahi le. Gambian territory. N be a kalindi la Amdallahi le. A be kalindi la Amdallahi ɲaadii le, Senegal la soojaroolu, i be taa le Amdallahi cordon, i ye a surround. i ye tara pareeriŋ keloo la. Ka jee bee surround, ka jee cordon off. Ka a je ko diyaa kuyaa, Adama Barrow si taa, a ye kali Gambia bankoo kaŋ. Kaatu Amdallaa be Gambia bankoo le kaŋ. Bari kacaa naata naa continuer, ŋa a je ko, a si ke noo fanaŋ, Gambia fanaŋ ye soojaroolu soto le, anduŋ ŋa army barracks soto le wo area maafaŋo la. Moo wo moo niŋ i be taa kaŋ Amdallaa, i be taa Senegal, army barracks be siloo kaŋ. Wo dammaŋ fanaŋ de ŋa doo soto Farafeñe fanaŋ. Anduŋ ŋa a soto dulaa koteŋolu mennu fanaŋ si naa noo, a si ke noo keloo ti. Kaatu Yaya Jammeh fanaŋ si a je noo wo tumoo ko invasion le mu. Senegal la mansakundaa maŋ semboo soto ka i la army dundi Gambia bankoo kaŋ, i niŋ jooraŋolu, i ko i be kuu diyaa kuyaa sabatindi la jee, hani a tara ECOWAS la kaŋo lemu. A fanaŋ si wuli noo le, a si ke noo keloo ti, bloodbath. Moo jamaa niyo si tuu noo jee le. Wo tumoo le kono nte naata naa jeeɲaari kote je, kacaa ɲiŋ kono n ko, luwaa to, duniyaa la luwaa to, Gambian Embassy, meŋ be Dakar kono, wo fanaŋ mu Gambia le ti, ko Gambia la State House meŋ be Gambia kono fanaŋ be wo ɲaameŋ. Duniyaa la luwaa to, aniŋ Gambia faŋo la luwaa ŋa meŋ suutee, Gambia la embassy, a fanaŋ mu Gambia bankoo le ti, ko Amdallaa fanaŋ be ɲaameŋ. Bari wo le risk, it's almost zero. Risk maŋ tara wo to. N si taa noo le ŋa Adama Barrow kalindi Gambian Embassy kono, luwaa la karoo la, hani bii luwaa sonta ko Adama Barrow a kalita Gambia le kono. Wo mu duniyaa bee la luwaa le ti. Notional concept le mu. In reality, a maŋ ke physical territory ti. But it's a notional concept. Meŋ ye Gambian Embassy convert into Gambian soil. Duniyaa bee be wo ɲaama le. A be ko le Senegal la embassy meŋ be Gambia jaŋ, i la embassy be looriŋ bankoo meŋ kaŋ, wo be Senegal bankoo le kono. Wo maŋ tara Gambia bankoo kono. Wo America la embassy meŋ be Gambia jaŋ, wo be America la bankoo le kono. Wo le ye a tinna i ye immunity soto. Wo le ye a tinna i ye diplomatic immunity soto. Wo le ye a tinna, kabiriŋ kacaalu keta, n dunta luwaa kono, ŋa a janjaŋ kendeke, i naata naa soŋ n na yaamaroo ɲiŋ na, wo le ye a tinna, Adama Barrow naata naa kali Dakar, Gambian Embassy. Wo keta n na yaamaroo le ti, nte le ŋa yaamaroo ɲiŋ dii, luwaa la karoo la. Ok. Woto seneyaata. I naata dookuwo ke Adama Barrow la mansakundaa, kabiriŋ coalition naata. Tooɲaa. I ye position maŋ je meŋ keta Minister of Interior ti. Haa. I bota wo to, n bi naa la wo to fanaŋ ne, kabiriŋ i keta special advisor ti. I bota wo to, Adama Barrow naata i bondi. Haa. I bi jee a naata i reappoint kotenke. This time around in a different capacity. Tooɲaa loŋ. As special advisor to the president. I ye kari 7 ke jee. From February 2019 to October 2019. Adama Barrow dookuuɲooyaa be ɲaadii le? Bari i niŋ a ye dookuuɲooyaa ke siiɲaa fula in different ways. Foloo foloo, ŋa president loŋ ne, janniŋ m bee be duŋ na politikoo kono. Ŋa a loŋ ne kabiriŋ m be dindiŋ karambuŋo to, m be dindiŋ fo ate le dunta nte ɲaa politikoo kono. Fo m be dunta politikoo kono. Nduŋ ŋa a loŋ jika siifaa le be a bulu, janniŋ a be ke la politicien baa ti. Moo le mu meŋ, n na experience o to, n na dindiŋyaa experience o to, lannamoo le mu, moo le mu meŋ ye balafaa soto, moo le mu, teeri kendoo le fanaŋ mu, teeroo le mu meŋ foroyaata a la teeriyaa kono. Moo le mu meŋ fanaŋ maŋ ke moo koleŋo ti. Bari moo le mu meŋ fanaŋ lafita tooɲaa la. Ŋa wo le suutee Adama Barrow n dindiŋ teeroo. Ŋa meŋ loŋ a la kuwo to. Ŋa a loŋ moo soobee le, ŋa a loŋ fanaŋ moo meŋ tilinta, surtout laahidoo la karoo la. Ŋa ɲiŋ ne loŋ a la kuwo to. Dindiŋyaa. Haa, dindiŋyaa waatoo fo tumoo meŋ na a bota Angleterre, a naata a la business o set up. Real estate business o ɲiŋ. Ŋa kuu kalamuta wo fanaŋ to le. Wo bee teeriyaa meŋ be n teema, moo soobee baa, ŋa a loŋ lannamoo le ti, ŋa a loŋ moo kendoo le ti, ŋa a loŋ moo soobee le ti. Ŋa ɲiŋ ne loŋ a la kuwo to. Nduŋ a keta nte faŋo fanaŋ, n na experience o kono, lannamoo baa le fanaŋ mu. Adama Barrow naata naa ke president o ti, ŋa a consider ŋa a la dookuuɲaa maŋ koleyaa. In some sense. Foloo foloo, a ka i lamoyi le. Moo le mu meŋ ka i lamoyi baake. Niŋ i niŋ a be kacaa la, ali dunta kuu wo kuu kono la, kuu wo kuu kabiriŋ i keta minister ti fo special advisor la, niŋ i niŋ a be kacaa la waati wo waati, a ka i lamoyi le kendeke. A ka i lamoyi le, a buka i kuntu. I si i la diyaamoo bee fo, a te i kuntu la. A si i lamoyi kendeke. Ate fanaŋ ye meŋ soto a la miiraliyaa to, i la diyaamoo ɲiŋ kono, a fanaŋ si wo jaabiroo dii. N na experience o, n na la dookuwo kono, ŋa a loŋ ne ko lamoyirilaa baa le mu, ŋa wo loŋ ne. Bari moo maŋ timma, a ye a la hadamadiŋyaa imperfectionolu soto le, komi m bee ŋa a soto ɲaameŋ. Wolu le mu muŋ ti? Nte sii la jaŋ ko m be judgment o pass la Adama Barrow kaŋ. Bari nte duŋ wo kono. Bari i ka a fo ɲaadii le faŋo, honorable. Haa. I ye Adama Barrow la kendoolu fo le. Haa, ŋa a la kendeyaalu. I ye a la kendeyaalu fo le. I ko hadamadiŋo maŋ timma. Haa. A la imperfectionolu, i ye wolu fanaŋ, i ko imperfectionolu fanaŋ bi jee. Wolu fanaŋ fo bari ate le mu president, ali te naa a ye dookuwo ke. So, people are relying on you to know what kind of person he is, perhaps. Wo le ye a tinna ŋa i ɲininkaa ɲiŋ questiono la. Haa, bari a la kendeyaalu i ye wolu fo, a la kendeyaabaliyaa, a la imperfectionolu, i maŋ paree ka wolu fo. Hani i dunta jaŋ ne, honorable. A maŋ ke wo ti. A maŋ ke wo ti. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna? Adama Barrow tarata ɲiŋ bankoo kaŋ for almost sanji 5. Sanji 5. A be maroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa a miira jikoo mu meŋ ti, nte te wo fo noo la Gambia diŋolu kotenke. Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i ye minnu fo, hekatu, hekatu, bari i ye minnu fo, maa jikolu le. Hekatu. I ko moo kendoo le mu. Hani nte ŋa Adama meŋ loŋ, wo tumoo moolu maŋ a loŋ. Ŋa meŋ loŋ Adama Barrow to, janniŋ Gambia diŋolu be a loŋ na. Ŋa wo le fo teŋ. Saayiŋ, nte niŋ Gambia diŋolu bee ŋa Adama Barrow fanaŋ jikoo je le, kabiriŋ a ye mansayaa soto. Wo to a jikoo be ɲaameŋ saayiŋ, Gambia bee le ye wo loŋ. A jikoo be nuŋ ɲaameŋ nuŋ to. Wo le mu muŋ ti? Hani Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i ye i la opinion le soto a la kuwo to. Bari ŋa a miira, ite la opinion le ɲininkaa kaŋ de. Hani, nte la opinion. Ite naa dookuwo ke la. Haa, nte la opinion. Minister of Interior ti. Haa. Haa? I keta special advisor ti to the president. Anduŋ Adama Barrow mu i teeri le ti. Ite faŋ ka a fo i la diyaamoo kono, n kafuɲoomaa. A fanaŋ ka a fo le. I naata karambuŋ kiliŋ. A fanaŋ ka a fo le. Niŋ i ye Adama Barrow jikoo fo nuŋ kunuŋ, bii i ɲanta a jikoo fo la noo bii. Niŋ i ye a je ŋa a jikoo fo moolu ye bii. Niŋ i ye a je ŋa Adama Barrow jikoo fo kunuŋ, nte ŋa Adama Barrow meŋ loŋ kunuŋ, Gambia diŋolu maŋ Adama Barrow loŋ. Wo le ye a tinna, tumoo meŋ na, kabiriŋ UDP ye a ke i la ɲaatonkoo ti, i la candidateo ti, nte le keta moo foloo ti meŋ taata social media, ka a fo Gambia diŋolu ye jumaa le mu Adama Barrow ti. Kaatu wo tumoo a maŋ loŋ. Bari nte ye a loŋ ne. Nte teeri le mu. N kafuɲoo le mu. N si a fo Gambia diŋolu jumaa le mu ɲiŋ ti, atolu maŋ meŋ loŋ. Kaatu wo tumoo sikkoo warata a la karoo la. Jumaa le mu ɲiŋ ti? Fo ɲiŋ ye feŋ ne kalamuta. Kumoo bee be fo kaŋ. Ŋa meŋ loŋ a to waatoo, ŋa wo le sayi kaŋ bii. Bari bii, nte maŋ Adama Barrow loŋ Gambia diŋolu ti. Wo to, nte te a fo la Gambia diŋolu ye ɲiŋ ne mu Adama Barrow ti bii, n te wo fo la. Honorable, I dispute that. You know why ŋa wo dispute? Haa. Because i niŋ Adama Barrow ye dookuwo ke le. Gambia diŋo doolu bi jee, wolu maŋ opportunity soto pour i niŋ a ye wo dookuwo ke. I ye a fahaamu le? Tooɲaa le mu. I keta Minister of Interior ti. Haa. Aduŋ Adama Barrow, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a laata a la baake. Tooɲaa. Hani kabi a laata i la. Tooɲaa. Kabiriŋ i keta presidential, i bota jee Minister of Interior. Haa. Diyaamoolu fota ko kuu le ye a saabu i bota jee. Haa. M naa wo to le. Tooɲaa. I naata, a naata i murundi naŋ kotenke as special advisor. I naata i bota wo positiono fanaŋ to, i ye i foɲo. Kuu le ye a saabu i bota wo to. Tooɲaa. M naa wo to le. Wo to wo kamma la, ite ɲanta Adama Barrow jikoo la loŋ na le. Wo to wo kamma la a dookuuɲooyaa be ɲaameŋ, i ɲanta wo fanaŋ loŋ na le. Wo le mu questiono ti. Bari saayiŋ i ye kuu le raise meŋ ye a loŋ ko is very important. That is, a daajikoo be ɲaameŋ kunuŋ. Haa. I ye wo fo le. Haa. Bii niŋ a ye dookuwo ke, a daajikoo be ɲaameŋ bii, i ɲanta wo fanaŋ loŋ na le, ka tambi Gambia diŋo doolu ti, ka tambi moo doolu ti. Wo le ye a tinna m be i ɲininkaa kaŋ, Adama Barrow, muŋ daajikaalu le bi jee i ye mennu loŋ, kabiriŋ i sutiyaata a bala? Bayiri waatoo i niŋ a maŋ tara dookuwo la, kabiriŋ ali be dindiŋyaa waatoo kono. Dindiŋyaa kuwolu loŋ. A si ke noo doolu falinta, a si ke noo doolu maŋ faliŋ, a si ke noo a be a ɲaama, a si ke noo a te a ɲaama. Wo le ye a tinna n ka i ɲininkaa, muŋ daajika siifaalu le be a la i ye mennu suutee, kabiriŋ i niŋ a be dookuwo la? N ko i ye le ko, ŋa meŋ loŋ Adama Barrow to, kabiriŋ dindiŋyaa waatoo, fo tumoo meŋ na a ye a la business establish. Wo maŋ ke dindiŋyaa waatoo, wo mu mukallafuyaa waatoo le ti. A maŋ hani jamfa faŋ. 2005, 6, 2007, ka taa 8 ɲoolu maafaŋo la, Adama Barrow naata a la business set up. Wo maŋ ke dindiŋyaa waatoo, wo mu keebaayaa waatoo. Kaatu a tara nte already m be n na lawyer-yaa la. Ate fanaŋ taata a ye dookuwo ke, a naata naŋ, a niŋ a la naafuloo naata, a lafita invest la a la bankoo kaŋ. I ye n na kumoo fahaamu? Ntolu bee mu keebaalu le ti, m maŋ ke dindiŋ ti. M bee niŋ n na musoolu le mu niŋ diŋolu waatoo. Aduŋ, niŋ n ko ŋa ɲoo loŋ, a maŋ ke doroŋ wo tumoo dindiŋyaa waatoo la, a si ke dindiŋyaa kuwo le ti. Kaatu Adama Barrow daa tarata nte la futuu kuwo to le. I ye a loŋ wo close-ta baake. N na marital affair. Nte fanaŋ daa tarata Adama Barrow la futuu kuwo to le. I ye a moyi le? Kabiriŋ n na musu foloo, fo ka taa a be musu fulanjaŋo futuu la waatoo meŋ na fanaŋ, n keta moo ti a ye meŋ kalamutandi a la. Ŋa ŋaniyoo soto, n lafita Sarjo futuu la. Wo maŋ ke dindiŋyaa waatoo ti, kaatu a tara musu kiliŋ be a bulu fo ka pare. Nte fanaŋ, n naata n na musu fula soto. Nte le ŋa a soto ate ɲaa. Bari a fanaŋ daa tarata n na futuu kuu doo to. So ŋa ɲoo loŋ ne. Bari wo tumoo Gambiyanoolu maŋ a loŋ. Saayiŋ, ite lafita ŋa jaabiroo meŋ dii ite ye, nte te wo dii la ite la. Nte be i jaabi la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, saayiŋ Adama Barrow le tarata maraliŋ bankoo ma. Then you are not, i lamoyi baŋ, i lamoyi baŋ, hekatu, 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 i lamoyi baŋ. Wo si ke noo ite la opinion ti. Wo maŋ ke nte la opinion ti. That's the fact. N be meŋ fo la. I niŋ Adama Barrow ye dookuwo. Mister Jammeh, batu ŋa i jaabi. I niŋ Adama Barrow ye dookuwo. N kana ɲoo saba. No, n maŋ tara ɲoo saba. Ok, woto batu ŋa i jaabi baŋ. Batu ŋa i jaabi. Ok, n be lamoyi. N na jaabiroo mu ɲiŋ ne ti ko, bii to, Gambiya diŋolu le ye Adama Barrow loŋ ka tambi nte ti. Kaatu ate le marata i ma. Ite meŋ mu Gambiya diŋo ti, Adama Barrow le tarata marali ite ma, ko a be marali nte ma ɲaameŋ aniŋ moo koteŋolu muumee bee. M bee ŋa a loŋ ne moo siifaa jumaa le mu saayiŋ sanji 4, fo m be luulunjaŋo baŋ kaŋ, a be marali ɲiŋ bankoo ma. Niŋ ite ko ite maŋ Adama Barrow jikoo loŋ bii, ate le tarata marali i ma sanji 5, woto ite fanaŋ maŋ honest. Nte maŋ ɲaŋ na Adama Barrow jikoo fo la ite. Nte maŋ a fo i ye ŋa Adama Barrow jikoo. Ok, saayiŋ, nte maŋ a fo i ye ŋa Adama Barrow jikoo. Saayiŋ nte ŋa ɲiŋ ne fo ko. Nte le be ite ɲininkaa kaŋ jaŋ. Aduŋ niŋ i ye a je ŋa i ɲininkaa, I still stand by my question. M baduŋ ŋa naa, honorable. M baduŋ ŋa naa. No, n fanaŋ lafita i maakoyi la le, because a ka munta ko i maŋ question o ɲiŋ, i maŋ a fahaamu. No, let me come. Just allow me come. Ŋa a fahaamu le, excuse me. Just allow me come. M be i jaabi la jee le. M be i jaabi la le. M be i so la le. No, no. M be i so la le. Just allow me come. M be i so la le. M be i so la le, honorable. M be i so la le. M batu ŋa ɲiŋ question o murundi i ye naŋ koteŋ. I la question o fahaamu. No, m batu. But you are not trying to answer the question. No, i ye a loŋ, niŋ i maŋ lamoyi, m be tula ɲiŋ question. Bari m be i lamoyi kaŋ ne, because you explain ko i ye a loŋ nuŋ ne juuna, a la dookuu kuwolu, everything bee explain. Bari saayiŋ, honorable, ite keta nuŋ Minister of Interior ti. N ko i le ko. I pareeta, m batu ŋa naa naŋ. I keta a la special presidential adviser ti. So, bii niŋ i ye i ɲininkaa Adama Barrow dookuu ɲooyaa be ɲaadii? M be i jaabi la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow mu meŋ ti bii, nte maŋ fatiitoo fo la Gambiya diŋolu ye, kaatu Gambiya diŋolu bee ɲanta Adama Barrow loŋ na le, wo le mu n na jaabiroo ti. Nte ye meŋ muta Adama Barrow jikoo ti, a maŋ ke a jikoo ti, wo maŋ kummaayaa, wo mu nte le ti, nte niŋ Adama Barrow teema. Bii, Adama Barrow mu Gambiya bee le la président ti. Sanji 5 a ye wo le ke maraloo la. Niŋ Gambiya diŋolu maŋ a loŋ muŋ ne mu Adama Barrow ti sanji 5 koolaa, nte te a fo la i ye jumaa le mu. Wo le mu n na jaabiroo ti. Okay, we'll leave that to the viewers. Thank you very much. Thank you. All right. Okay, saayiŋ Adama Barrow dookuu ɲooyaa be ɲaadii le? Ŋa a miira ŋa wo question o jaabi le. No, i maŋ wo to jaabi de. Nte fee ŋa a jaabi le. A dookuu ɲooyaa be ɲaameŋ. Haa, woto ŋa i jaabi meŋ na, wo muta. But I'm not satisfied with i la jaabiroo. Wo le ye a tinna I'm bringing the question again. Well, you can accept it if you are not satisfied. I am bringing the question again. I am not answering that question anymore. I have answered it and I will not answer it anymore. Okay, all right. Then let's get to another thing. I will leave that with the viewers. Thank you. Anyway. Hani kabiriŋ m be coalition o la kuwo le kono. Bismillah. Niŋ i ye a je n jumpta naŋ from there, it's because kabiriŋ i bota jee. Haa. Ali bota coalition o la kuwo kono ka naa Dakar, i naata January 2017, i ye ministerial position o taa. Hani bii kabi coalition kiliŋo la. Bari m be muruŋ na kooma domandiŋ. Kabiriŋ ali taata nuŋ Mali. Haa. Ali futata Mali, ali niŋ francophone presidentolu ye meeting o soto. Adama Barrow ko a diyaamuta jee, a impressed baake. Bari a ye a tara a maŋ ke president o ti nuŋ. Bari ɲiŋ doolu mu presidentolu le ti nuŋ. Adama Barrow ye muŋ kumakaŋ siifaalu le fo nuŋ, melu ye, wo presidentolu melu ye a loŋ ko i be nuŋ jee a ye i impress? Muŋ kumakaŋ siifaalu le fo? First and foremost, m batu ŋa kumoo ɲiŋ sahiyandi baake. Ntolu niŋ francophone presidentolu maŋ diyaamu. N niŋ ECOWAS presidentolu le diyaamuta. Francophone summit le mu. Francophone summit le mu. Summit meŋ ye a loŋ ko francophonie bankoolu le benta jee, bari i ye banku koteŋolu invite, mennu maŋ tara francophonie kono, mennu be ko Nigeria ɲolu siifaalu to, mennu be ko Liberia ɲolu siifaalu to. So ECOWAS president doolu fanaŋ tarata jee le, mennu be francophonie. Bari francophone presidentolu fanaŋ bi jee. Haa, haa, wo le mu tooɲaa ti. N ka a fo le ko n niŋ wolu maŋ meet. Ntelu maŋ taa pour n niŋ francophonie presidentolu ye meet. N taata francophonie summit ɲiŋ to, pour a si ke ntolu ye opportunity ti, n niŋ ECOWAS presidentolu si beŋ noo, n niŋ i si meeting ke noo jee. Adama Barrow ye kumoolu mennu fo jee, ayiwa, i be Adama Barrow le ɲininkaa la wo la, nte te wo jaabi la. Bari ite be nuŋ jee le. Haa, hani m be nuŋ jee, bari nte te wo jaabi la. Nte le mu a la nuŋ technical adviser ti. M be a yaamari. Wo le ye a tinna ŋa i ɲininkaa. Haa, tooɲaa le mu, bari meŋ fota jee, wo Adama Barrow maŋ jee seneyandi. Niŋ a ye jee seneyandi, tuma doo, niŋ kuu tuta kooma, wo niŋ a tara a maŋ fo a ɲaama, wo tumoo n si naa jaabiroo ke, bari ate maŋ kuma fo wo to. Anduŋ moo maŋ a ɲininkaa hani bii, ali ye muŋ ne fo jee. Ate le duŋ diyaamuta. Woto, ŋa a miira niŋ ate maŋ a yitandi, nte te a yitandi la. Okay. Jamaa ko President Barrow has failed as a president. Ite la miiraloo mu muŋ ne ti as a politician and as a friend of President Barrow? Foloo foloo, n si a fo noo ko, a failta le fo a maŋ fail? President, n te a fo noo la President Barrow failed totally. Kaatuŋ, bari a failta le. Kaatuŋ a ye kuu doolu ke le. Bari a failta le. A ye kuu doolu ke a succeedta mennu to. Ŋa jee seneyandi. Hani, ite wo soto la nte bulu. Bari, i ye ɲininkaa le. I ye a loŋ, haa, bari, no, bari i ye a loŋ fo n se, niŋ i ye a loŋ, Mister Jammeh, i ye ɲininkaa le, bari i ye ɲininkaa le, bari i ye feŋ ne fo jaŋ totally. Haa. Totally. I ko n te a fo la noo President Barrow failed. Which means a succeeded doolu to, a failed doolu to. Wo le, aha, this is what I'm talking about. So now, saayiŋ, wo le ɲininkaaroo. Saayiŋ jee firiŋ ɲe baŋ? A failed daameŋ ŋa jee jiibee, I will give you the opportunity also to be fair to you. Bari i ko a succeed daameŋ. Saayiŋ you brought that in. I will ask you there also. A failed daameŋ wo le to fo n ɲe baŋ. Nte ɲaabiiroo ŋa ɲiŋ ne fo i ye ko, President Barrow, a maŋ fail totally. Wo le mu ɲiŋ ti ko, dulaa doolu be jee, wolu maŋ succeed. Dulaa doolu be jee, a succeedta. Saayiŋ, nte be i jaabi la, a diyaata nte ye ɲaameŋ, ŋa i jaabi wo ɲaama. Foloo foloo, a succeedta daameŋ. A ye siloolu dadaa le, tooɲaa le mu. Siloolu dadaa ɲiŋ bankoo kaŋ, dulaa jamaa to. Sila jumaa le? A ye siloolu dadaa URR, aniŋ dulaa koteŋo to. Hani jammaa faŋo faŋ, siloo dadaata jaŋ. Sila jumaa le? Siloo meŋ Kombo, a ye siloo yele Kombo, a maŋ mee. Bari sila, niŋ i ko a ye siloolu dadaa, i ɲanta a loŋ. Haa, bari i ye a loŋ, ɲiŋ maŋ ke kuu luntaŋ ti, a ye siloolu dadaa le. Nte a fo la a ye siloo dadaa A, B, C, D, bari siloo dadaata ɲiŋ bankoo kaŋ, wo mu tooɲaa le ti. President Barrow ye siloo dadaa le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Infrastructure, success keta wo to le. A ye about almost 600 kilometer ɲoŋ dadaa le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo mu kuu kende le ti. Aduŋ wo ye moolu nafaa le. Kaatuŋ siloolu tarata dulaalu melu to, dadaata dulaalu melu to, a ye taa niŋ naa, a ye a sooneeyaa wolu ye, a ye a sooneeyaa banku diŋ fanaŋ bee, hani mennu maŋ ke Gambia diŋolu ti, mennu ka tambi wo siloo la, a ye baluuɲaa faliŋ wolu fanaŋ ye le. Wo mu success ti. Fulanjaŋo, energy, kuraŋo la karoo la. N te a fo noo la metropolitan, urban area ɲiŋ to. Bari rural area electrification, kuraŋo dunta dulaa jamaa le to meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ a soto nuŋ, janniŋ President Barrow be naa mansayaa la. Wo le mu, wo fanaŋ mu tooɲaa le ti. Wo fanaŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A keta CRR maafaŋo la, a keta LRR maafaŋo la, a keta URR maafaŋo la. Ɲiŋ bee kuraŋo soto saateyolu to, saateyolu minnu ye a loŋ ko i nene maŋ a soto. Wo mu rural electrification penetration ti. Wo fanaŋ mu kuu kende baa le ti. Kaatu niŋ moolu ye kuraŋo soto, a ka baluuɲaa faliŋ, a ka kuu jamaa le faliŋ. Ntolu faŋo la maafaŋo la, URR maafaŋo la, meŋ mu na Wuli Sandu, na Wuli maafaŋo la jee. Wo tumoo niŋ i sulata suudeelaa la, i ka taa Basse le. Niŋ i lafita Kabinda Sobe, aniŋ kuu jamaa. Bari saayiŋ, ntolu la Wuli maafaŋo la jee, i sulata feŋ wo feŋ na Basse, niŋ wo te Banjul jaŋ, jamaa be jee, a mecetiyolu be jee le, kaatu kuraŋo le be jee, meŋ ye wo dookuwo sooneeyandi i bulu la. Wo ye moolu la baluuɲaa faliŋ ne. Wo be jee le. Wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ success le mu wo ti. President Barrow, ɲiŋ mu kuu fula ti meŋ ye a loŋ ko n si a point out noo ko tooɲaa tooɲaa, a ye katoo ke wolu la karoo la. President Barrow ye problemoo soto daameŋ, wo le mu reform ti. Kaatu wo le mu n na main pillar ti. Niŋ i ye a je coalitionoo faŋ faŋ kafuta ɲoo ma, ŋa kampaaɲoo ke, ŋa Gambia diŋolu laahidi mu le ɲiŋ ne ti ko, marali ɲaa be faliŋ na le. Governance. Wo le mu, m be bankoo la institutionolu minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye i tiɲaa. A ye success kiliŋ fanaŋ soto, wo le mu democracy ɲiŋ ti. Kaatu freedomoo ɲiŋ Gambia diŋolu le ye a dii i faŋ na. Moo te ɲiŋ politicienolu kono meŋ si a fo ko nte le ye a tinna Gambia ye freedomoo soto. Moo wo moo niŋ i ye a fo, a maŋ tooɲaa fo. Gambia diŋolu le kafuta, i ye beroo fayi coalitionoo ye. Niŋ i maŋ beroo fayi coalitionoo ye, i jatayaata ɲaa wo ɲaa, i hakiloo diyaata ɲaa wo ɲaa, i darata ɲaa wo ɲaa. President Barrow ka a fo le, nte le ŋa freedomoo fee na ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani, a maŋ freedomoo dii. Hani, President Barrow maŋ freedomoo naati jaŋ. Hani, wo te tooɲaa ti. A ko a la timeoo kono democracy naata le. Ate le ye democracy fee naa. Coalitionoo le ye ate bula ɲaato. Gambia diŋolu le kartoo fayi coalitionoo ye, based on coalitionoo ye meŋ ɲininkaa Gambia diŋolu bulu. So, ɲiŋ democracy meŋ ye a loŋ ko a naata, Gambia diŋolu le ye wote ke a ye. A maŋ ke President Barrow ti, a maŋ ke Mai Fatty ti, a maŋ ke moo kote ti. So, moo wo moo niŋ ko ite le democracy naati jaŋ, i maŋ tooɲaa fo. A keta moo wo moo ti, wo kumoo te tooɲaa ti. Gambia diŋolu le ye democracy naati Gambia jaŋ. Kaatu niŋ i maŋ majority vote ke coalitionoo ye nuŋ, Yaya Jammeh be tara jaŋ hani bii. Adama Barrow ye vote, karte kiliŋ ne soto. Nte ye kiliŋ ne soto. Ntolu dammaa coalitionoo la seven leadersolu, niŋ ntolu dammaa ye a fayi ntolu faŋ seven votes, wo be ntolu samba la dulaa to. Gambia diŋolu le ye democracy naati jaŋ. Gambia diŋolu le ye ɲiŋ bankoo faliŋ, ka a bondi marali jawoo to, ka a naati democracy to. Wo maŋ ke Adama Barrow ti. Wo maŋ ke coalitionoo faŋo ti. Coalitionoo le ye a facilitate. Facilitationoo keta ntelu taa le ti. Bari to effect it, wo mu bankoo diŋolu le ti. Bari problemoo soto daameŋ, hani bii, reform maŋ soto. Institutionolu maŋ bambaŋ baake. All institutions. Civil service reform maŋ soto, hani bii. Marali ɲaa be ɲaameŋ Yaya Jammeh la waatoo, aniŋ saayiŋ maŋ fata baake civil service la taamandiri ɲaa kono. Niŋ i naata parastatal to, state. Muŋ ne mu fatabaliyaa ti, janniŋ i bi taa? Marali ɲaa be ɲaameŋ Yaya Jammeh la timeoo to aniŋ Adama Barrow la timeoo, muŋ ne mu fatabaliyaa ti? Because i ko a maŋ siyaa, meŋ different. N lafita i ye jee firiŋ. Difference be jaameŋ, wo le mu doroŋ tenure. Wo tumoo Yaya Jammeh la waatoo ka moo bayi dookuwo la, a tariyaata baake, a siyaata. Saayiŋ wo bayiri jamaa maŋ tara keeriŋ. Niŋ difference be jee, n si a fo differenceo dammaŋ ne mu. Fulanjaŋo fanaŋ, dookuulaalu fanaŋ, saayiŋ i haaɲita. I buka, you know, saayiŋ ne i ye a feel ko, nte sila la noo. Nte sila la noo mansa la. ko i ka sila noo Yaya Jammeh ma ɲaamiŋ. Niŋ a maŋ ke wo two difference o ti, n niŋ Yaya Jammeh la maroo bee kiliŋ, civil service la karoo la. Mansakundaa fanaŋ na taamaɲaa, governance fanaŋ na keɲaa karoo la, difference fanaŋ maŋ soto wo to. Difference o meŋ bi jee wo le mu, ɲiŋ doo buka moolu dundi prison, a buka moolu faa, a maŋ kandi moolu kaŋ. Ko Yaya Jammeh be nuŋ ɲaameŋ. Wo le mu difference o ɲiŋ ti. Niŋ i ye kandibaliyaa bondi jee, i ye luwaa la buuɲaa fanaŋ bondi jee, a bee kiliŋ. A bee kiliŋ. Difference maŋ soto mansakundaa la taamandiriɲaa kono, nte la jeeroo to. A si ke tuma doo n maŋ tara a jee kuu kaŋ. Bari wo le mu nte la jeeriɲaa ti. Okay, proceed. Another fanaŋ be jee, wo le mu reforms. Niŋ i lafita mansakundaa la taamandiriɲaa ye faliŋ, woto sartoolu meŋ ka mansakundaa taamandi fo i ye wolu faliŋ. Kaatu sanji 25, moolu dalita maraliɲaa siifaa kiliŋo ɲiŋ ne la. Mansakundaa taamandiriɲaa siifaa kiliŋo ɲiŋ ne la. Woto niŋ ite naata fo i ye falindiroo ke wo kono, wo le mu reforms ɲiŋ ti. Wo le kummaayaata a bee ti. President Barrow ɲanta concentrate la reforms le kaŋ. Civil service reform, security sector reform, institutional reform. Ɲiŋ ne mu kuu saboolu ti. Naaniɲaŋo wo le mu statutory reform, wo le mu ka luwaalu faliŋ, legislative reforms. Ɲiŋ ne mu kuu naanoolu ti, meŋ coalition o ye a faŋ sasi meŋ na, ɲanta meŋ ke la sanji saboolu kono. Kaatu niŋ i maŋ ɲiŋ saboolu soto noo, niŋ i maŋ ɲiŋ saboolu soto noo, ɲaatotaa faŋo si koleyaa. Gambia te faliŋ na noo niŋ ɲiŋ kuu naanoolu maŋ faliŋ. Aniŋ ɲiŋ kuu naanoo hani kiliŋ maŋ faliŋ. Woto meŋ falinta Gambia wo le mu president falinta, democracy naata, a ye democracy la luwolu respect. Bari mansakundaa faŋo la functioning, wo maŋ faliŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko a failta wo karoo la, a failta reforms la karoo la. Reformation la karoo la, a failta wo to. Okay. So, meaning a failta dulaa doolu to, a maŋ fail dulaa doolu to. Haa, hani Yaya Jammeh faŋo, n te a fo la ko a failta totally, a ye kuu doolu ke, moo te tara la noo maraloo la fo meŋ taata sanji 4, sanji 5, i maŋ hani kuu kende kiliŋ ke, wo te soto la noo. So i te a fo noo la a maarii failta totally. Nte mu opposition le ti bii. Kaatu n be opposition party le kono. Bari wo te a tinna la, opposition yaa te a tinna la, ŋa kuma fo president meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ a keta doroŋ, woto kuma le mu meŋ a keta n bulu. Bari n te a ŋaniyaa la wo ɲaama. Parce que nte maŋ daliloo, nte maŋ ɲiŋ dankeneyaa soto ko, niŋ i mu opposition o ti, mansakundaa ye kuu wo kuu ke, ite ɲanta wo je la jeɲaa jawoo le la. Niŋ mansakundaa ye kuu kendoo ke, hani i maŋ a fo, i si soŋ wo la. Bari niŋ i be ke la musilimoo ti fanaŋ, i si kuu kendoo ɲiŋ fanaŋ fo noo le. Bari i si a yitandi niŋ a tara ite le mu, i be muŋ ne ke la wo kuwo la meŋ be beteyaa la mansakundaa ye meŋ ke. So ntolu la politikoo, n ka tooɲaa le fo. President Barrow ye kuu kendoo meŋ fo, ŋa wo le fo. Even though n be lafi la ka a replace. Bari wuloo, i maŋ lafi wuloo la ɲaa wo ɲaa, ka ɲiŋo koyita, i ka wo fo la. Wo mu tooɲaa le ti. Ok, President Barrow laata i la nuŋ baake, a niŋ a kuu doolu. Laata i la nuŋ baake, aduŋ Gambia bee ye a loŋ, teeriyaa bee naata i ma, baadiŋyaa bee naata i ma, komi i ye a fo ɲaameŋ. Bari anduŋ a naata place o dii i la meŋ keta Minister of Interior ti. Bari a naata a ye i bayi. Muŋ ne keta? Moolu ka ɲininkaa ɲiŋ na le. Ŋa miira ŋa ɲiŋ kumoo jaabi le fo n bataata. Bari n be a jaabi la bii fanaŋ. Luwaa ye semboo dii President Barrow la, a ye minister tomboŋ. Wo luwaa kiliŋo, wo le ye semboo dii President Barrow la, a ye i bondi dookuwo la. Luwaa ɲiŋ maŋ toŋo laa President Barrow kaŋ, ka daliiloo dii muŋ ne ye a tinna a ye i bondi. Bari good governance principle, wo ye President Barrow, moral principles, wo ye President Barrow encourage puru a ye daliiloo yitandi niŋ i ye moo bondi, muŋ ne ye a tinna i ye a bondi. Nte be temboo meŋ to bii, m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna President Barrow ye n bondi. Bari n sobita a koolaa, koolaa, koolaa. A kuma jamaa moyi. Nte faŋo fanaŋ na koroosiroo to, ŋa soboo soto dulaa danta la. Foloo foloo, ŋa ɲiŋ kalamuta ko, tumoo meŋ na n be interior minister yaa la, waati sotota President Barrow fanaŋ, politikoo la karoo la, a ye a ɲaa tiliŋ Fooɲi la, a suulata Fooɲi la. Fooɲi la elite soolu, kaatuŋ committee o sotota meŋ ye Fooɲi taama, ka Fooɲinkoolu ɲininkaa muŋ ne be jee i niŋ mansakundaa teema, president fanaŋ, mansakundaa fanaŋ suulata Fooɲi la. Wo moolu mennu ye taamaŋ taamaŋo ke, i ye kacaa meŋ yitandi president wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i lafita Fooɲi soto la, i lafita Fooɲi soto la, i niŋ Fooɲinkoolu i niŋ i ye dookuwo ke, Mai Fatty wo te tara noo la i la mansakundaa kono. Niŋ Mai Fatty be i la mansakundaa kono, a si koleyaa i niŋ Fooɲi ke noo kiliŋ ti. Mai Fatty le mu Fooɲi la problemoo ti. Nte ŋa ɲiŋ dankeneyaa soto ko, president wo naata a miira ko, ŋa Mai Fatty kiliŋ bondi, Fooɲi ye kafu Gambia ma, ka kafu nte ma. Wo le nafaa warata, Mai Fatty ye tara naŋ mansakundaa kono, niŋ Foni ye continuer fitinoo la. Ɲiŋ ne ye a tinna, President Barrow ko a ye n bondi national interest le kaŋ. Foroyaa le wo ti fo foroyaa nte wo ti? Kaatu i ko i maŋ kuu ke. Haa, nte maŋ kuu ke, n ɲanta bo la meŋ na. I ye i tuumi ko komi i ye seamless, bari wo seneyaata le, n te taa wo to, kaatu hani cabinet ye wo, hani parliament ye wo investigate le. N ka naa, ŋa wo loŋ. I ye a loŋ i ye i tuumi wo bee la le. President Barrow maŋ tuumi. Non, non, n maŋ a fo President Barrow, n batu ŋa naa, ŋa jee seneyandi, n soŋ ŋa naa, n soŋ ŋa naa, ŋa jee seneyandi. N maŋ a fo President Barrow le ye i tuumi. Gambia mansakundaa fanaŋ maŋ wo fo. Gambia mansakundaa maŋ wo fo. N batu ŋa naa, n batu ŋa naa. N maŋ a fo President Barrow le ye i tuumi. Mansakundaa fanaŋ maŋ tuumi. Haa, n maŋ a fo mansakundaa le ye i tuumi. Bari wo fota le, anduŋ a seneyaata le fanaŋ ko wo fota le. Bari a seneyaata fanaŋ komeŋ, i ye a yitandi le ko komeŋ, wo maŋ ke tooɲaa ti, anduŋ a seneyaata fanaŋ i ye mennu fo jee. Komi wolu le, wolu fanaŋ fintita naŋ ne, i ye a yitandi ko ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, that is seamless. Mansakundaa fanaŋ, n batu ŋa naa, mansakundaa fanaŋ, cabinet, wolu fanaŋ ye a yitandi ko tooɲaa nteŋ, i niŋ mennu bi jee, Lawyer Darboe be wolu kono, wo fanaŋ fintita, wo bee seneyaata. National Assembly. Wo bee seneyaata. Kodi? National Assembly taa. Bari, haa, bari i ye a loŋ n te a bayindi la noo fanaŋ ko moolu ye a fo le. Haa, bari i la critics doolu ye. National Assembly fanaŋ, wolu fanaŋ ye a kuwo kisikisi le. Gambia la député buŋolu. Honorable Halifa Sallah, wo le keta kuntiyo ti meŋ ye kisikisiroo ke. National Assembly fanaŋ ye a yitandi ko nte maŋ bulu wo bulu soto wo seamless kuwo kono. Ok, wo seneyaata, kodi? Haa, wo bee seneyaata. So saayiŋ niŋ i ye a jiibee, i ko i maŋ kuu ke. Hani n maŋ kuu ke. I ye a faamuya, because moo doolu, haa. N maŋ kuu ke, meŋ ɲanta n bondi la n na palaasoo la. Ok, i maŋ kuu ke. Haa. So saayiŋ, moo doolu ye meŋ miira nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti. Bari wo seneyaata, ŋa tambi wo to le. Haa. Wo fota. Haa. N te taa fo noo fo a seneyaata fo a maŋ seneyaa. I will leave that to the viewers. Bari saayiŋ, moo doolu ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti, wo le mu reasonoo ti why i ye i bondi. Mun reason? Wo le mu komi i niŋ i bulata wo seamless scandal meŋ kono. But we will not treat that here. Hani ko, the thing is, hani ko, niŋ i ye a fo ko a be treat la le. Haa. I te tambi noo la jee la. N be jee jaabi la le. Ok, problème te jee, n bi naa, no, n batu ŋa naa. Hani n be jaabi la saayiŋ de. Haa. No, n batu ŋa naa. No, Mr. Jammeh, n batu ŋa naa. Just, I'm the one asking you questions. Mr. Jammeh, I'm the one answering. Haa, but I am the one asking. N batu ŋa naa, niŋ i ye a je ŋa i break. Mr. Jammeh, there is a follow-up question. No, no, no. This is a topic of its own. Mr. Jammeh, I will answer you. I ye a fahaamu? No, no. This scandal, this seamless scandal is a topic of its own. You will allow me to address it now. I will, no, no, hani, I will give you that opportunity. No, no, woto i maŋ ɲaŋ na a fo la saayiŋ. I haven't asked any question. What do you want to answer now? Woto i maŋ ɲaŋ na a fo la saayiŋ, niŋ i ye a loŋ n be fo. No, bari topic o ɲiŋ ŋa meŋ maa loŋ. No, niŋ topic. Fasina. Yoo, bari n be follow-up question le ke kaŋ, n maŋ paree foloo. Niŋ topic o ɲiŋ maa, woto. But I'm asking a follow-up question. Allow me to ask my question. I want to talk about this. Yes, I will ask you. I will give you the opportunity. I promise. If you ask a question, I will answer seamless. Okay, I will give you, I promise. I will bring this seamless topic up and I will ask questions and you are gonna answer. You can go ahead. Thank you very much. You can go ahead. Okay. Moo doolu ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, because of seamless scandal ɲiŋ, wo le ye a tinna Barrow ye i bondi. I ye a fahaamu le, i fintita i ye a yitandi wonteŋ, you know, partner, you know, naata i diyaamuta, cabinet diyaamuta, National Assembly diyaamuta, ŋa wo bee moyi. Woto wo kamma la i ye a yitandi le ko i seneyaata le. So saayiŋ bari i naata a fo ko komeŋ, President Barrow ye i bayi because of Foni kuwo ɲiŋ. Fo wonteŋ? I ye a loŋ i ye wo le fo. I ko a niŋ Foɲinkoolu diyaamuta, wolu ye a yitandi a la ko, niŋ i lafita Foni soto la, fo i se Mai Fatty le bondi. I ye ɲiŋ ne fo. This is what you said. So saayiŋ, wo mu, President Barrow naata ite bayi, which means, a ye wo la kumoo le maa, a ye ite sacrifice for Foni. N ka i ɲininkaa le, wo mu foroyaa le ti fo foroyaa nte? This is my question. Saayiŋ, fo foroyaa mu, fo foroyaa te, n be wo tu la Gambia diŋolu bulu, i ye wo jaabi, nte te wo jaabi la. Ite kuma foloo jaŋ meŋ be n bula la wo jaabi la. Bari fo foroyaa mu, fo foroyaa te, Gambia diŋolu le mu, i be i la moyi kaŋ. Bari a ye ite le bayi. Itelu le ye hakkiloo soto. A maŋ Gambia diŋolu bayi, a ye ite le bayi. Hani de, a ko a ye n bondi Gambia national interest le kamma. Saayiŋ fo mu foroyaa ti, fo foroyaa te, let the nation talk about that. Bari ite maŋ kuu ke. Saayiŋ, bari ŋa be ŋa wo le fo i ye. Haa. Saayiŋ ɲiŋ seamless kuwo. Ok, saayiŋ ŋa naa seamless kuwo to. N batu ŋa naa naŋ saayiŋ. N bi naa la naŋ jee, kana korondo. I ye a loŋ, Honorable, n batu ŋa naa naŋ rek. Mr. Jammeh, niŋ i lafita interview taa ɲaato, haa, ka kariŋ kuntu. No, n maŋ tara i kuntu kaŋ. N batu ŋa naa naŋ rek. Hani, no, no. I ye a loŋ, n maŋ tara i kuntu kaŋ. I se balaŋ noo le, n fanaŋ ŋa balaŋ. Haa. Bari niŋ i lafita kacaa ye diyaa, haa, ka kariŋ kuntu. N maŋ tara i kuntu kaŋ. I want to be fair with you. N maŋ tara i kuntu kaŋ. I la moyi, niŋ i ye n kuntu, n be a je la disrespect le ti. No, no, I'm not disrespecting you. N maŋ tara i kuntu kaŋ. Saayiŋ, n batu ŋa naa ŋa seamless kuwo fee naŋ. I la moyi. N batu rek. No, I need to ask you. N batu ŋa naa ŋa seamless kuwo ɲiŋ fee naŋ. Mr. Jammeh, n bula ŋa diyaamu. Haa, n be i bula la le. Ok, so niŋ n maŋ question ɲininkaa, i te diyaamu la noo. No. Saayiŋ n soŋ ŋa naa ŋa question, seamless kuwo. No, n be diyaamu kaŋ ne. Haa, bari nte le be diyaamu kaŋ, n maŋ i ɲininkaa question la foloo. Mr. Jammeh, I just want to give you the opportunity. Niŋ i lafita kumoo jaabi la i faŋ ye, i se a jaabi. No. Woto n bula ŋa diyaamu. No, n be i ɲininkaa la le. Niŋ n ŋa i ɲininkaa, i se a jaabi. Saayiŋ, ɲiŋ maŋ ke, a maŋ ke soŋka ti nte niŋ ite. No, a maŋ tara sonkoo ke. Saayiŋ, niŋ i lafita continuer, niŋ i lafita continuer. Saayiŋ n lafita i ɲininkaa, seamless kuwo interest soto le ka diyaamu. Mr. Honorable Fatty. Mr. Jammeh. Diyaamoolu fota nuŋ ko i ye i bayi because of, diyaamoolu fota nuŋ ko i ye i bayi. I be i la moyi kaŋ ne le baŋ. Because of seamless problem o ɲiŋ. What is your response? I don't think this interview will continue. Because I find that i maŋ tara. No, bari m be i respect kaŋ ne. No, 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 Mr. Jammeh. M be i respect kaŋ ne. I maŋ naa n na koridaa kono pour. No, bari m be i respect. No, n niŋ i maŋ tara ɲoo saba kaŋ. N ye i ɲininkaa wo le la de. Okay, saayiŋ question o jaabi. No, no. Okay, go ahead and answer. Go ahead and answer. No, no, don't do that. No, no, no. I will put an end to it. You don't have to do that. Because you have to respect me. I'm respecting you. No, but then you, yeah, muŋ ne i ka n cut off all the time. I'm not cutting you off. I'm doing follow-up questions. No, no, allow me to speak. I'm doing, take the mic and speak. No, I don't think this interview is favorable anymore because I keta sonkoo. No, a maŋ ke sonkoo ti. N niŋ i maŋ tara. No, bari, honorable. N niŋ i maŋ tara sonka la. N niŋ i maŋ tara sonka la de. Please. N niŋ i maŋ tara, no, no, no. N niŋ i maŋ tara, no, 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 m batu ŋa naa. N niŋ i maŋ tara sonka la. You want to talk about SIMLEX kuwo. Now I'm asking questions. Mansakunda ye i bayi, doolu ko SIMLEX kuwo le ye a tinna a ye i bayi. You want us to talk about it. The interview is over. You want us to talk about it. Now let's talk about it. Right now, I'm not. Fo wo le mu tooɲaa ti, fo wo nteŋ tooɲaa ti. That is what I want to talk about now. I'm not entertaining this interview anymore. That is your interest. It is becoming disrespectful. No, but I'm not being disrespectful here. People are looking at me. Everybody knows I'm not being disrespectful. Look, you cannot. I'm asking you the right question, sir. No, you are trying to constrain my responses. No, but I'm not doing that. I'm not doing that. I'm asking you questions that I have here. And whilst you are talking, it is my responsibility as a journalist to ask you certain questions. You want to talk about SIMLEX. Now I've accorded you the opportunity to talk about SIMLEX. With all due respect, let the viewers decide. Yeah. You have enough clip to share with the viewers. But I'm putting an end to this interview now. You have enough clip to show. Let them decide. They will watch. They can make a decision. But I only did follow up. I made follow-up questions. No, I feel the manner in which the interview is going, you are not here to know the facts. You are here with an agenda. No, as a result, I can assure you that I'm not here with any agenda. Well, I'm putting an end to this interview. I can assure you that I'm not here with any agenda. All right, thank you very much. Can you shut down? What I'm saying is, because that's the end of it. No, what I'm saying is, no, no, no. There's one thing I want to put across. The interview is over. There is one thing I want to put across. The interview is over. There is one thing I want to put across. The interview is over. You have served as Minister of Interior. The interview is over. The interview is over. You have served as special advisor to the president. The interview is over. You have served as an advisor to the president in other aspects. The interview is over now. And this is why I am here to interview you. The interview is over. It is now over. The interview is over. But I have not disrespected you. Why are you ending the interview? I feel that you are not here to get the facts from me. No, I'm getting the facts from you. I am asking questions that are very relevant. Mr. Jammeh. This, I'm not disrespecting, and that will be the last thing I will do. Viewers be a juubee la le. Haa. I be a judge la i faŋo ye, ɲiŋ mu fitinoo niŋ sonkoo le ti. No, bari ite le kamfaata, honorable. No, ite le kamfaata. I maŋ ɲaŋ na kamfaa la. No, ŋa i horoma le, ŋa i buuɲaa. Ala ye meŋ loŋ, kaaɲanta le. M be i ɲininkaa kaŋ questionolu miŋ na, i kummaayaata baake baake le. Aduŋ follow up questions, m be wolu le ke la, i si kamfaa ɲaa wo ɲaa. It is not honorable for you to walk out. Because I'm not disrespecting you. M maŋ i disrespect. Horomoo niŋ buuɲaa, n niŋ wolu naata naŋ jaŋ. Anduŋ Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ, kabiriŋ i naata naŋ jaŋ, horomoo niŋ buuɲaa. I told you the interview is over now. You should stop there. But why are you walking away? Because I'm not comfortable anymore with this interview. You are not comfortable? Why? Yes. Yes, you are. I'm not comfortable proceeding in this manner. As a result, my right, I'm saying, I want this interview to come to an end. So it should end there. I explained several times I want the interview to end, but you will not end it. I have to get up to show you I'm serious about ending it. So that you know, I'm not marching out. I have stated several times. No, but you are marching out, sir. But because the interview is over. I have questions for you, relevant questions. And the reason why I'm asking these questions is because you have served at a very important capacity. I have indicated several times that I cannot go with this. You have served in important capacities. Questioning. And as a result, I feel that I can no longer proceed with this manner of interview. You want to talk about SIMLEX. That is the problem here. I told you that I have an agenda. I have a lot of questions for you. All these are questions. I'm exercising my option not to proceed with the interview. Yeah, but you want to talk about SIMLEX. I told you that I want us to first deal with certain things. Even about the coalition issue, I asked you, fo foroyaa be jee, fo foroyaa te jee.